Tere, Priit Ingber mina, maastikuarhitekt. Ja siin Soft Academy projektis on minu roll siis kõik see, mis jääb hoonete vahele, välisseinast välisseinani, mis seal välisruumis toimub, on põhimõtteliselt minu lahendada, vastutada ja läbi viia. Jah, aitäh selle hoonete jutu eest, mis on nagu jube keeruline. Nüüd, kui me hoonete vahele lähme õue, siis asjad kahjuks ei lähe üldse lihtsamaks, sest avalikus ruumis on huvitatud osapooli palju rohkem. Et üks sama kahe maja vaheline hoov ei tähenda, et ainult kahe maja vahelised inimesed võivad seda hoovi kasutada. Seal on laiem naabruskond, seal on linnahuvid, seal on trassivaldajate huvid, seal on erinevad pikemaajalised strateegiad ehk osapooli, kellega nagu asju läbi rääkida, asju lahendada, on märksa rohkem. Aga miks siis hooviga tegeleda? Siin osad juba osad kattis juba lill ära, aga kindlasti üks selline kõige võib-olla niisugune nähtavam ja käega katsutavam on see, et kinnisvarahind tõuseb. Et kui te võrdlete sarnaseid hooneid näiteks Mustamäel või Lasnamäel, siis Mustamägi millegipärast on nagu kuidagi selline nõutavam elupiirkond kui Lasnamägi. Ja Mustamägi on tegelikult väga roheline keskkond. Ja Mustamäe elanikud on väga uhked selle üle, et see roheline keskkond. Ehk siis väärtus nii koduomanikule, kogukonnale kui linnale kindlasti hoovialaga tegeledes tõuseb. Mis siis tavaliselt valesti läheb? See, et kaasamine algab liiga hilja, või ütleme üldse, et selline kommunikatsiooni error on väga levinud meil praegu, väga palju meedias ka kajastatud ka nende tuuleparkidega seoses näiteks, et ei minda enam arutama, vaid minnakse plaane tutvustama. Meil on nüüd selline plaan, me hakkab niimoodi tegema. Ehk siis see ei ole enam nagu kaasamine, see on lihtsalt informeerimine. Millisel hetkel nüüd siis peaks nagu, või kui me nagu ei kaasa inimesi kohe algusest peale, siis ongi need tagajärjed, et lahendus ei ole oma, hakatakse vastu, ei meeldi, ei kasutata. Ja see, et see kaasamine on niisugune kohustuslik tööriist ja slogan, mida välja tuua, see on, ma arvan, üks niisugune põhiline põhjustaja sellel asjal. Muud ka sellised, levinud vead funktsioonide killustatus, täpselt see, et iga kortermaja näiteks teeb oma hoovi, oma liivakasti, liume, kiige, kuigi samas tegelikult võiksid nagu hooned seda jagada oma vahel. Parkimine esimesena lähenemine, sellega me oleme Mustamäel väga palju tegelenud, ehk siis sõidukid nagu dikteerivad seda ruumi. Ja miks ta niimoodi on paljuski, tuleb planeerimisnormidest, et uute majade puhul nõutakse seda 1,3 parkimiskohta korteri kohta, mis on meeletult palju, siis üldiselt on ka, ma olen tähele pannud, et on selline nagu jõupositsioon või et need, kes nagu kasutavad autosi, need on nagu kuidagi sellised kõikidel nendel koosolekutel nagu rohkem esindatud kui need haavatavad grupid, kes tegelikult tahavad ka õues olla ja õues liikuda, aga nad ei saa, sest need autod on igal pool ees. Ja muidugi see sama kvantitatiivne mugavus, ehk siis numbritest on hea lihtne rääkida, me saame aru 1,3 kohta, korteri kohta, väga hea, me saame need panna, aga kui me räägime nagu mingisugusest elukvaliteedist või sellest, et meil on nagu mõnusam olla või see on niisugune väga nagu raskesti hoomatav väärtus, aga väga oluline. Siis jah, mis juhtub, on ka see, et on küll reeglid, aga tegelik kasutus on midagi muud. Parkimisplatsid laienevad haljas alale vaikselt, sest reeglid on küll olemas, et ei tohi minna, keegi ei jõusta. Ja veel need läbi projekteerimata tehnilised detailid, mis võivad põhimõtteliselt hea lahenduse ära rikkuda
Kuressaare see peatänava näitel, et väga ilus tänav tehakse, aga nii kui vihma sajab, kõik ujub inimestele üle lävepakkude tuppa, tehnilised lahendused. Siis meie lähenemine praeguseks hetkeks välja kujunenud, et panin siia selle läbi katsetamiste ja ebaõnnestumiste, et me oleme neid levinud vigu teinud ja tänu sellele, et meil on selline innovatsiooniprojekt, me saame neid vigu teha, me saame võtta sammu tagasi, me saame parandada ennast ja me saame uuesti teha, proovida teistmoodi asjadele läheneda. Ehk siis hetkel see verstapostid on siin kirjas, me lähme nendest veel punkthaaval läbi, toredasti on kõigil number 1 ees muidugi, et kõik on väga tähtsad esimesel kohal. Aga jah, küsitlus, Lill ka juba rääkis, miks nagu alustada küsitlusega üldse, et minna nagu üldse täiesti puhta lehega, me ei hakka midagi joonistama, vaid me hakkame inimestekest küsima, ongi teada see, et mis on need vajadused ja prioriteedid, enne kui me üldse hakkame nagu mingisugust sellist kahepoolset suhtlust nagu tegema. See küsitlus oli meil hästi põhjalik ja väga üllatavalt me saime hästi palju vastajaid. 320 korterist 154 vastajat, mis on 48%. Eestis, kui te küsitluse teete ja te saate peaaegu 50% vastajaid, see on väga suurepärane tulemus. Aga Elav tänav seda tegi, internetis ja paberil, eesti ja vene keeles, kõik see nagu aitas, see sama teavitamine, et meil on siin see küsitlus, palun täitke seda, see aitab teid, see nii hoonet, naabruskonda, seda majadevahelist hoovi. Aga jällegi, sealt küsimusest võib tulla, küsimustikust võib tulla selliseid vastuseid, millega ei ole nagu väga palju nagu suurt midagi peale hakata. Näiteks see sama, et vastukäivad probleemid, et 50% vastanutest ütleb, et meil on rohkem vaja parkimist ja teine 50% ütleb, et meil on vaja rohkem haljastust. Ühes ja sama soovis. Ehk siis kumba sa võtad nagu arvesse. Ja seal oli see soovitus, et teinekord teha see prioritiseerimise võimalus, et ei ole küsimus, et kumba sa nagu tahad rohkem, vaid sa saad nagu panna selle slaideri sinna, et okei, tegelikult võiks natukene rohkem haljastust olla, aga võib-olla vähekene nagu vähem selle arvest parkimist, et saad nagu niutada seda slaiderit seal. Peale seda, kui oli nagu küsitluse tulemus olid teada, siis tegime ruumianalüüsi. Just selleks, et tuvastada kõik need võimalused, et neid soove, mida nagu tahaks või mida saaks või mida võiks või et neid on nagu hästi palju, aga me kahjuks me ei venita nagu seda ruumi kuhugi poole laiemaks. See on seal majade vahel ja ta on selles mõõdus, iga asi, mis me teeme, võtab mingit teatud pindala. Siin veel sellel kohal oli ka see, et korteriühistute enda kinnistud hästi väikesed. Kohati seal, antud juhul meil ka siin kinnistupiir läheb läbi hoone nurga, nii et hoone nurk on ka osaliselt linnamaa peal. Et sellised toredad situatsioonid võivad olla. Aga siis, kuna parkimine on üks suur probleem, siis me parkimisega tegelesime meeletult palju, võiks öelda, ja proovisime neid kõiki erinevaid nagu lähenemisi läbi proovida. Ehk siis, kuna rekonstrueeritavatel hoonetel parkimisnormatiivi ei ole, siis näiteks katsetada selle, et kui uutel hoonetel on see nõue 1,3, et mida see meie hoovis tähendaks. See põhimõtteliselt tähendab seda, et meil ei mahu need autod ühest tasapinnast sinna hoovi ära. Isegi kui me teeme kogu hoovi teeme asfaldiga, nad ei mahu sinna ära. Järgmine, et aga teeme siis ühe parkimiskoha ühe korteri kohta. See joonis on siin üleval paremal nurgas, olukord ei ole parem. Kõik tuleb põhimõtteliselt maha võtta ja asfalteerida seinast seinani. Ja sealt edasi tekivad siis küsimused, et aga mis on siis see õige kogus või õige number, sest kui me ei tee kas või seda, et üks koht ühe korteri kohta, siis tekib igal juhul probleem, see on näha ette, et see probleem tekib. Ja
Ja me lahendasime neid parkimisvõimalusi hästi palju ja just see, et kuidas nagu leida see kesktee, aga me tuleme selle parkimise juurde veel korra tagasi. Jah, siin viimane lause ka niisugune, et projekteerides autodele saame rohkem autosi, vastab täiesti tõele, seal samas Mustamäe esimeses mikrorajoonis ehitati hästi suur parkimisplats mikrorajooni keskele. Alguses oli ta tühi, aga kui inimesed nägid, et mul on võimalus tegelikult parkida, siis nüüd on see parkla täis. Ehk siis sellele analüüsile järgneski selline asi nagu ruumikorralduskava. Seda ei ole minu teada varem tehtud, aga mis ta ongi see, et ta teeb sellise strateegilise raamistiku, strateegilise plaani, kus ta võtab arvesse nagu need asjad, mida ei saa nagu muuta, mida ei ole mõistlik muuta, mida ei taheta muuta. Näiteks, ütleme, kõrghaljastus. Inimestele on kõrghaljastus väga oluline ja me võtame seal arvesse, et me seda ei muuda. Me saame sinna juurde panna, me saame seda täiustada, aga me ei võta mitte midagi olemasolevat maha, sest see on väärtus. Et siin on see viktoriini küsimus, kui kaua võtab aega 50-aastase puu kasvamine 50-aastaseks. Et ei tasu nagu väärtusi lõhkuda. Siis on see, et ka siin peaks nagu ruumikorralduskavas peaks panema paika sellised asjad, mis ei ole enam suures mahus väga debateeritavad, näiteks parkimiskohtade arv. Antud juhul me tegime 25 parkimiskohta igale hoonele. See tulemus, või miks me jõudsime lõpuks selle numbrini, oli ka kõrvalasuvas mikrorajoonis tehtud parkimisuuringu järgi, kus nii-öelda uuringust tuli välja, et 25 kohta on seal kasutuses jätkuvalt. Vaatame, kuidas meil sellega läheb. Ehk siis selline ruumikorralduskava, mis võtab arvesse kõiki projektist tulenevaid, neebist tulenevaid tingimusi, ruumianalüüsi, elanike küsitlust ja moodustab sellise raamistiku. Sellest edasi, järgmine oli selline, kuidas me selle raamistiku siis nagu ellu viime või mida see raamistik siis hakkab nagu määrama. Ja ta hakkas, meil tuli ta nii-öelda rahvakogu või sellise elanike töötoa sisendiks, kus siis elanikud tegelikult said tulla kohale ja me saime nendega koos lahendada seda nende konkreetset majaesist ruumi. Me lõime sellised üle 20 ruumimooduli, mis on siin paremal pool nagu näited on olemas, ehk siis üks selline ruumi osa, mis koosneb nagu erinevatest elementidest, kus saab elemente paigutada, ära võtta, juurde panna, nagu näiteks ukse esine siin all, et kas elanikud tunnevad, et neil oleks vaja, et neil maja ukse ees oleks selline nii-öelda viisakam portaal, kus on võib-olla pingid, kus on rattahoidmiskohad. See oli neil lihtsalt kõigil nii-öelda hääletused. Esitlesime kõiki neid ruumimooduleid, siis elanikud said hääletada neid ja lõpuks hakkasid nad ise neid maketi peal paika panema. Mis nagu selle meetodi nagu pluss on see, et sa hakkad nägema, kui palju asjad ruumi võtavad. Ehk siis siin oli nagu see makett on üks ajas mõõtkavale tehtud, need sinised on kõik seal parkivad autod ja kui need autod nagu sinna ära laduda sinna ruumi nendele parkimiskohtadele, isegi 25 kohta, siis juhtub see, et sul on need ruumimoodulid, mis on nagu väga vajalikud, väga ägedad, väga toredad asjad, sul ei ole neid kuhugi panna, sest sul on kogu ruum on hõivatud autodest. Et kui me alguses tegelesime nagu parkimisega, siis ütleme nende töötubade lõpuks me tegelesime sellega, kus me saame ruumi juurde, et panna neid mooduleid, mida on inimestel päriselt vaja. Siis nüüd lõpuks jõudsime eskiisini. Tavaliselt, kui nii-öelda seda protsessi teha hoovialadel, siis eskiisist alustatakse. Me on nagu aasta aega tööd teinud ja siis jõudsime eskiisini lõpuks.
Mis tähendab, et me kindlasti tegime eskiise ennem ka ja me ebaõnnestusime nendega ja need ei saanud heakskiitu ja tänu sellele tuli üldse ruumikorralduskava ja kõik muud. Aga siin on need võimalikud komistuskivid ka, mis nagu eskiisiga minu hinnangul on, või nagu nüüd juhtub, et eskiis ei ole enam eskiis. Eskiis projekteerimistingimuste taotlemiseks peab olema juba väga detailne. Seal hakatakse küsima või linn nõuab sult päris detailseid asju selleks, et anda mingisuguseid tingimusi välja. Transpordiamet siin küsib on ju parkimiskohtade mõõte ja kui te nagu võtate arhitekti ja ütlete talle, et ma tahan sellist eskiisi saada, siis jah, ta võib teile selle eskiisi teha, lihtsalt selline eskiis on väga kallis ja kui tulevad nõudmised ja tingimused, siis selle eskiisi ümbertegemine on jällegi väga kallis. Et pigem selline järk-järguline minemine kuni eskiisini tundub nagu mõistlik. Jah, ja siin on need ka, et mis võib siis, mida tähendab liiga detailne eskiis ja mida tähendab liiga ebamäärane eskiis. Ja siis ka veel see, et eskiis ei tohi olla liiga tagasihoidlik ega ka liiga ambitsioonikas. Ei üks ega teine. Nii, väga palju aega pole. Kokkuvõte, mis on meil läinud hästi? Meil on olnud aega katsetada, meil on olnud aega eksida, meil on aega ennast parandada olnud. Me oleme nagu nendest vigadest nagu õppinud ja selle süsteemi loonud. Tallinna linn on ka meiega nüüd kaasa tulnud ja näinud, et jah, et me saame võib-olla asju niimoodi nagu paremini teha. Elanikud saanud kaasa mõtlema ja see muutus ka minu arust, et hoovialast on saanud koduhoov, võib ju põhimõtteliselt nagu tähendada ühte, aga kui sa nagu mõtled oma koduhoovi peale, siis koduhoov ei ole enam hooviala. Hooviala on midagi anonüümset, koduhoov on sinu oma. Kui inimesed peavad nagu seda hooviala enda koduhooviks, siis see suhtumine hoopis teine. Seesama ruumikorralduskava, see ei pea olema Tallinnas, see võib igal pool toimida. Ja need ruumimoodulid on piisavalt sellised ebamäärased ja nad ei pane nagu lahendust lukku. Inimesed ei jää nagu sinna kinni, et see asi peab nüüd olema selline, sest ta on nagu sketšitud selline visioon. Probleemid, erinevad vastukäivad soovid ja nõuded, mitte ainult elanike sees, et üks tahab ühte, teine tahab teist, aga ka näiteks linna erinevate ametite vahel. Et piltlikult öeldes Keskkonnaamet tahab ühte, Transpordiamet tahab teist ja need käivad vastu üksteisele ja mõlemad nagu nõuavad, et sina peaks nagu neid järgima. Seesama strateegiate rakendamine, et meil on need rohelise või kliimaneutraalse tuleviku ja rohelise linna kõik strateegiad, siis jah, kohati tundub, et näiteks Transpordiamet on strateegiate kirjutamisest välja jäänud, et nemad nõuavad ikkagi, teeme ikkagi nii palju parkimiskohti ja kõik sellised asjad. Haavatavate huvigruppide kaasamine keeruline, jätkuvalt keeruline. Väga raske on saada seda sama liikumisraskusega inimest sealt 5. korruselt kas või sul kõrvalmajas toimuvale kaasamisüritusele ei tule. Lahendust nuputame koos Elava tänavaga, kuidas ikkagi neid nagu kätte saada. Ja siis seesama, et kogu aeg on kiire, kõik asjad on vaja eilseks valmis saada, siis sellist uuenduslikku lähenemist või teistmoodi mõtlemist nagu kiirustades on jube keeruline saada. Et kahjuks asjad võtavad aega. Ja hetkel oleme siis seal, et on projekteerimiste tingimuste see uus taotlus. Eelmine saadeti meil tagasi, see oli meil jälle viga, nüüd me tegime paremini, nüüd loodetavasti läheb läbi. Ja isiklikult siis maastikuarhitektid on jätkuvalt selle kõige keskel, et on meil elanike soovid, linna nõudmised ja keskkonna enda vajadused. Siis siin oli ka juttu sellest, et kuidas ühte protsessi või kuidas ühte tulemust nagu üldse hinnata, siis meil on tegelikult need hindamiskriteeriumid projektis sees.
see on Soft Academy projekti enda nii-öelda hindamiskriteeriumid, mida me proovime nagu täita. Need on ainult välisruumiga seotud, hoonetega on enda omad. Aga et jah, juurdepääsud, kvaliteetne ruum, aktiivsed kasutajad ja kõik see. Ja siis oli siin esimestes nendes ettekannetes oli juttu ka protsessimudelitest. Ma panin siia oma nii-öelda, kuidas mina näen, et see protsessimudel meie jaoks on nagu siiamaani toiminud. See on jällegi pidevas muutumises, sellepärast, et kui midagi kuskil läheb teistmoodi, siis see protsess muutub. See protsess on nii-öelda praeguse hetke lihtsalt kirjeldus, mitte see, et nüüd kõik peaksid tulevikus ja nad jõuavad kindlasti tulemuseni. Ja siis ka selline osapoolte vaheline, et põhimõtteliselt sama protsess, mis ennem, aga kuidas need osapooled oma vahel nagu suhtlevad. Et korteriühistu ühel pool, kohalik omavalitsus teisel pool ja siis ütleme maastikuarhitekt ja kaasamisspetsialist seal keskel, kes siis peavad nagu mõlema poolega hakkama saama, et see keskmine tulemus, mis kõigile oleks nagu aktsepteeritav ja vastuvõetav, et see nagu valmis saaks. Aga aitäh!